Ciao, ciao Senti analoge, analoge Anacoli, Anacoli, Anacoli di che? Tu stavi la con tu madre Questo stavo lì con uno che dice che esceva la spada, la spada di poco Ma fammi conti e tessa A noi due a balordo Guarda che bella casa che si è fatto questo Ma non vedi a gente che conosce Bravo Se sennò poi è qua, ha un famone Te trito, te trito tutto Ha un fame, ha un fame nato Ciao, Sarturo Marchetti E il padre di Mario Una sera di questi, se fammo una partita a tre sette Della madonna si divertivo Sarebbe divino, ma noi solo brinco Me lo so guardato Ho scudato e ho detto Manca il sangue, mi fa uscire la cornuta In guardia Gli ho dato un destro in bocca Mi è cascato per terra come Gesù Cristo Gli ho rotto il setto nasale, gli ho frantumato le mucose E gli dicevo, alzati Alza da tornuto Alza che gli ha detto Dico Che io mi alza e mi vado a lavare le mani Come quando pelato se lavò le mani di fronte a A nostro signore Santa madonna manco le base del mestiere dei ricordi Ma che cazzo Arturo Ma insomma me la fa o non me la fatti inizioni? Ah signore è fatta Gliel'ho fatta Ma se questo c'è la mano che è una piuma, ma che ha fatto male? Ah giovano Sta mano può essere vero E può essere piuma Oggi è stata una piuma Chi è? Senti questo prosciutto Senti come è dolce E ho mangiato Senti questo prosciutto Ti ho detto è dolce E' il zucchero Sergio Lo senti? E sto lì Senti sto lì Questi sono greghe Greghi E no ma dai Sono greghi Sono buoni Come sono? Tira delità Sono greghe Ma padre Ma va via così Senza una cosa Senza una famiglia Che le pazza al culo A i sepobili A chiedere la deposita E con sta stronza che so dura Guarda che sta mastica Ma che sta cianci Guarda che io a mio padre Gli ho già sputato in faccia Attento fascio Che non ci metto niente A me fascio Io fascio A so con Io mica so comunista cosista So comunista così